Primeiru-Ministru hala'o vizita ofisiál ba munisípiu Likisá hodi observa direta servisu munisipál molok hakat ba eleisaun munisipál. Tersa semana ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi membru governu sira hala'o vizita ofisiál ba munisípiu Likisá hodi observa direta servisu munisipál molok hakat ba eleisaun munisipál. Durante vizita ne'e mós rona ideia no preokupasaun husi entidades oioin ligadu ho progresu no dezafiu sira iha munisípiu Likisá. Iha biban ne'e Primeiru-Ministru husu ba komunidade sira atu dezenvolve potensialidade sira ne'ebé mak munisípiu iha, nune'e munisípiu Likisá labele dependénsia de'it ba produtu importadu. Desentralizasaun, governu lokál, kapasitasaun, buat sira-ne'e hotu, hodi evolui, oinsá. Imi mesak, lalika tan ema seluk mak mai lori fali imi. Imi mesak, justu. Ha'u la hatene, dala ruma, ita hotu la'o to'o ba iha liur ne'ebá, labarik sira leva oan sira-ne'e, fa'an uas. Iha ne'e mós agora. Iha 2003, 2004 ida. Ha'u bá bazar Tete ne'ebá. Han uas perdida. Ha'u bá kuda ba liur. Ai, bá trata didi'ak, trata didi'ak, kuida didi'ak. Fó mai, ada oan sira hakfoin, ita la to'o ne'e didi'ak, ba liur, ba liur, oi, oi, doutór, ai, ita la soso uas. Imi komesa hanoin katak desentralizasaun, la'ós atu selu imi tuur iha ne'e. Atu hanoin imi-nia rai. Atu ko'alia ho katuas sira. Atu ko'alia ho populasaun. Tanba imi sei sai atór dezenvolvimentu ekonómiku. Iya, iya. Hafoin ne'e, Primeiru-Ministru hamutuk ho delegasaun kontinua ba postu administrativu Maubara, hodi inaugura edifísiu foun Sentru Saúde Maubara. Adérito Ximenes, GMN.